Mapolisa kwiphondo laseMpumalanga phanda isiganeko sokuntunyekwa ngomlilo kweebhasi zenkampani yakwa-PUTCO ezingama-50 kwindawo ezigcinwa kuzo. Kuphinde kwabulawa amanye amajoni amane eli natyalwe eDRC ukuza kuthi kangoku ali-13 amajoni eli abulewe kweliya lizwe kulo nyaka. Bashiyeke bekhala ezimantshiyane abantu abasebenzisa ibhanki Thala ngelithi le bhanki khange ibe nanxibelelwano nabo ngokuphathelene nokungakwazi ukubanika imali zabo. Namkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Mapolisa kwiphondo laseMpumalanga aphanda isiganeko sokuntunyekwa ngomlilo kweebhasi zakwa-PUTCO ezingama-51 kwindawo ezigcinwa kuzo. Isithethe sale nkampani yeebhasi PUTCO uLindokuhle Xulu uthi ngabakhweli ababalelwa kuma-3,000 nabashiyeke bengenazinto zokukhwela ngale ntsasa. Iibhasi ezingaphezu kwama-50 zitshisiwe izolo ebusuku kwindawo zokugcina iibhasi zaseMoloto, eVolvekral, iSiyabuswa naseValbank. Isithethi samapolisa ephondo, uDonald Mdluli, uthi esi siganeko kukhangeleka ukuba sicwangcisiwe kwaye amapolisa asebenza nzima ukubamba abo banento yokwenza ngesi siganeko. This is pure criminality, and we are sure that once they are done, because at the moment they started since last night to ensure that they began with the investigation, collecting what they've collected from the scene, as well as taking that issue into consideration of the taxi, the allegations that taxi operators could have been involved. Umdluli uthi kunyanzeliswe ukubonakala kwamapolisa kwindawo zokugcina ezi bhasi nakwindawo ezingqongileyo. Abasebenzi ababini bonzakele ngethuba lwesisiganeko. Isithethi sika-PUTCO uLindokuhle Xulu uthi kuye kwamiselwa amanyathelo ukuzama ukunqanda ukuxinana kwabantu kwiibhasi. We have an operation that also plays like a feeder. So even if I don't take a specific bus that is going to Centurion, but I may connect with that bus to get somewhere. So in terms of that figure, the number is exponentially higher than what we may think. But all in all, you're looking at 50 buses, you multiply that by 60, because that's the minimum we carry in a bus. Then you're probably looking at more than 3,000 people that have had no alternative transport. uXulu uthi banyuse izinga lokhuseleko kwindawo zabo zokugcina ezi bhasi. We've called upon the security to be bolstered and including patrolling the areas that we operate. We can only do so much, of course, and then we spoke to South African Police Service, which you can see are all over our depots. They have been patrolling the area as well according to their reports, and we're hoping that will be enough. Ukanti uXulu ulebele ngelithi ukukhathalela abakhweli nabaqhubi babo iseyinto ebalulekileyo nephambili kubo. Lusothukile usapho lwaseGiyani eLimpopo emva kokufumana indaba zokuba unyana walo uDerek Maluleke obeneminyaka engama-37 ulelinye lamajoni omkhosi wokhuselo weli ogcino-xolo aswelekele kwidabi eliqhuba eDRC. La matshantliziyo aphulukene nobomi emva kongquzulwano nabavukeli be-M23 kanti lenyukele yakufika kwi-13 inani lamajoni eli aswelekileyo kuza kuthi kangoku. uDerek Maluleke lijoni loxolo lesibini elivela kwiphondo laseLimpopo eliyinxalenye yamadoda ali-13 yamajoni omkhosi okhuselo eli aswelekele eDRC. Usapho luthi kuba ebengaqali ukutyalwa kwela lizwe alukhange lucinge ukuba angangabuyi. It's still now painful for us to accept that he is gone. Why? Because he's the one who is responsible for his female mother and the other people here. So it's so difficult for us to accept. Xeshikweni ijoni lesibini uLouis Muwagi obeneminyaka engama-28 novela eTzaneen echazwe njengomntu olungileyo nobelincoko. He encouraged me too much. So because while we were together, we were busy talking about the career. So I became interested. I hope one day I will become one of soldiers. So, but now I can be
because he's my friend. I can continue. Even when we fight, he will just apologize, like making peace. Yes. He will encourage me to go to church to pray for him while he was there. I didn't even believe, like, I thought maybe it's a nightmare. Somebody can just wake me up and tell me that I was really dreaming. Like, even now, I can't really accept that he's gone. Ukanti isebe lezokhuselo lidize ukuba umkhosi wokhuselo weli usazibophelele kumsebenzi wawo wokugcina uxolo eCongo ngaphansi kwesigunyaziso sezizwe ezimanyeneyo. Sosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula namhlanje ubambe inkomfa nonondaba nalapho athe wadandalazisa iziphumo zenhlanganiso elihutla lenhlanganiso elihutla ebijolise eqiniseni ulawulo lwe-ANC kunye nendima eselihanjiwe kunikezelo lwenkonzo ukanti lo mbutho uye waphawula ngokusweleka kwamajoni eli eDemocratic Republic of Congo. Usosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uphawule ngokutyalwa kwamajoni eli eDRC. And at the right time, the president will take the nation into confidence about what happened in the DRC. Our soldiers in the DRC are there for a peacekeeping mission. They are not acting alone. They are acting with others within the realm of the United Nations and SADC. We have done that in many other countries. Umbalula uthi ANC izimisela ukuqinisekisa ukuba abemi beli bayinxalenye yoqoqosho ngenzame zokulwa insolangqesho ingakumbi kulutsha. The Lekgotla reaffirmed our commitment to an inclusive economy where economic opportunities are accessible to all, particularly the youth, women and rural communities who have historically been excluded from meaningful economic participation. The ANC is committed to creating an economy that works for all citizens, with a focus on job creation and industrialization in key sectors such as agriculture, manufacturing, construction, mineral beneficiation, digital economy, and the green economy. Umphathiso wezempilo uGqirha Aaron Motsoaledi uthi izithili ezingama-27 kumaphondo alithoba ziza kuchaphazeleka kukurhoxiswa kwenkxaso-mali yePEPFAR yiMelika. Most of the people who are funded from PEPFAR are the ones who told us that they've been written letters to stop because of the review. We as a government, whether DERCO, we checked with them, or health or treasury where the money is going, we have not as yet received any letter whatsoever. We hear from the clinics, especially vets, where most of the clinics are run under vets. So that's where we are. We will compile and finalize the matter. We'll meet with Treasury. So the information I'm giving you is a stopgap information. Aliqela likwavakalise izicwangciso zokutyala imali kwiziseko zophuhliso kwiingingqi zasemaphandleni. Awuqini kwaphela umnqwazi kurhulumente waKwaZulu-Natal ngenyathelo lebhodi elawula ukusebenza kweebhanki zeli i-Repayment Administration and the Prudential Authority ngelasemzini sokumiso kwethutyana ukusebenza kwebhanki Thala kwaye lo rhulumente weliphondo uvakalise inkxalabo ngesigqibo sesebe lezezimali sokuthumela imali kwiibhanki zeli eziphambili nebithenjiswe iThala. Inkulu baphathiswa KwaZulu-Natal umnumzana uThambi Ntuli ulichaze njengelirhabaxa inyathelo lebhodi elawula ukusebenza kweebhanki zeli i-Prudential Authority ngelasemzini lokumisa ukusebenza kwe-iThala. Le bhanki idlale indima ephambili exhaseni uqoqosho lwasemaphandleni kweliphondo. Urhulumente weliphondo uthi lokhala ulawula ukusebenza kweebhanki zeli ngebenike umkhombandlela kumba oqinisekisa ukuba iThala ilandele yonke imithetho nemigaqo ebekiweyo yokusebenza kwebhanki ekumila kunje. The announcement by the Prudential Authority on the alleged insolvency and non-compliance by iThala have caused widespread concern and panic. We wish to state our position that as provincial government, we are strongly opposed to interruption of activities of iThala.
abo banemali zabo kule bhanki banexhala njengoko bengakwazi ukufikelela kuzo. At the moment, the entire operation of Itola has come to a grinding halt. People who receive salaries through Itola accounts cannot access their salaries, and bond and medical aid repayments go through those accounts, debit orders. Those are being rejected. Uninzi luthi belungenalwazi ngelinyathelo lokumisa ukusebenza kwale bhanki. Sihlukumezeke kakhulu ngoba phela imali zethu lezi siyazidinga, futhi siyazifuna. Bakungcono bayasichazela ukuthi asenze njani, siyephi. Mina la nginemali engiyifiksile. Kodwa manje futhi angizange ngiyithele ireport yokuthi kwenzakalani ngebank ukuthi basendele efonini. Inkokheli zaKwaZulu-Natal zixhalabile ngesantya esiphezulu sebhodi elawula ukusebenza kwebhanki kwaye badlulisele lomba kumongameli weli uMnumzana uCyril Ramaphosa. Ukanti lomba uza kuya kwinkundla yaseMgungundlovu ngoLwesine apho ithala liza kuphikisana nesicelo sale bhodi ilawula ibhanka sokumisa okwethutyana ukusebenza kwale bhanki. Kanti abantu bavakalise izimvo zabo ngokusweleka kwamajoni eli eDRC. uGloria Nothemba uthi uMama Angie khawube nenimba mfazi bayaphela abantwana babantu kula DRC mababuye noko ngoku kwanele tyhini kwabangasa kufa amajoni aseMzantsi Afrika. uLibanzi Ncengane uthi urhulumente wethu uyadlala ngabantwana babantu bekunyanzelekile na aye phaya lamajoni. uSabelo Ntshovulana uthi msasazi ziyaphela intsana zabantu kula DRC kwaye apho ibuhlungu khona lento kuvakala kuba abanazo izixhobo ezaneleyo zokudilishana nemeko yase-DRC ingase abuyiswe ngokukhawuleza lamajoni. Mossel Bay. uSiphaxe Sibe uthi yena la ngamajoni aqeqeshelwe ukukhusela ilizwe xa kusithiwa mababuye sakudeleleka silelizwe. Umkhuseli loMzantsi Afrika uLiqilima ndiyayazi uza kuziphindezela mabahlale bahlasele ngobuchule. uInako Gwaca uthi vele ndabona kwalanto kuthiwe izixhobo zabo zezokukhuza impi azinabungozi kodwa bona iM23 yababulala kunjalo nokulwela into engacacanga hayi mababuye qha. uSiyasikhwebu uthi mababuyiswe madoda ayibo bayaphela ngoku mabashiye yonke lonto kubanikazi bayo tyhini. uChiya yena uthi sidinga ukukhuselwa apha siyaphela zizigebenga ngekhe bazogada ezidolophu nelali. Umbutho iDA namhlanje ubambe intlanganiso nonondaba eGauteng ukunika inkcazelo ngamalungiselelo ayo onyulo lorhulumente basemakhaya kunyaka uzayo okuze emveni kokuba ibhunga lesigqeba sekomiti yalombutho belidibene izolo. Le ntlanganiso ibichotshelwe inkokheli yombutho uJohn Steenhuisen nosihlalo webhunga lekomiti uHelen Zille. Inkokheli yeDA uJohn Steenhuisen uyakhwina ngobudlelwane beDA neANC borhulumente ubambiswano. Steenhuisen uthi kufana nokuba iANC lawula yodwa yaye oko kubangela ukuba babone kungekho sizathu sokuba inxalenye yeGNU. If this current trend continues of simply giving a tin ear to the views, opinions, thoughts and ideas of DA ministers in government, then there really is no point us being there. We might as well be sitting in opposition in parliament. Ihlabele mgama lendedeba isithi noxa bengenangxaki nokuphuculwa kweenkqubo zezempilo zoluntu kodwa iNHI zakudala isankxwe kwicandelo lezempilo yaye ayizukuyifezekisa iminqweno eyimiselweyo ngelixa ikwathe kubadanisile ukubona kumakhasi ezonxibelelwano kuthethwa ngokupasiswa komthetho okubuyiswa komhlaba. It is important to emphasize that the Democratic Alliance stands square behind universal access to basic health care for all South Africans. We do not, however, believe that the currently conceived NHI, as presented, will achieve universal health care and without doing significant damage to the private healthcare sector in South Africa and also potentially causing the collapse or further collapse of the public healthcare sector. When you make decisions and you don't consult the rest of your party, the parties in the coalition, without even giving a courtesy call to the leaders, knowing how contentious the expropriation bill has been, knowing the fact that you received a 2-page submission from the Minister of Public Works with a legal opinion from senior counsel attached, pointing out the constitutional
problems with the bill, and you simply go ahead and do it, and the leaders of your coalition find out about it on social media, that is not being a good steward or a good partner of the GNU. Noko kunjalo ukwavakalise ukuba wenze isicelo sokudibana nomongameli Cyril Ramaphosa apho beza kufakana imilomo ngemiba edlumzi kwilinge lokuphucula ubudlelwane bale mibutho mibini. Zomile nko impompo zamanzi kwilali ezithile ezingqonge umasipala uMbaxa iBuffalo City eMpuma Koloni kwaye abahlali batyhola izigadla ezithutha amanzi ngokubathengisela lamanzi okunqongophala kwamanzi kulo mmandla kushiya abahlali beziva bengakhathalelwanga kwaphela. Iilali ezininzi eNcerha kwisithili iBuffalo City zisokola amanzi sele kuphele inyanga oompompi bengaphumi manzi abahlali balinda amatanga afika kanye ngeveki okanye bawathenge edolophini amanzi. Yanqabile amanzi apha uqampompo uyafika ndisathatha umke uqampompo kwaye khona ngaphambili bekhona amanzi apha mntakwethu kwaphela kudala nkade ndincedaka lapha. Yasokoleka indaba yamanzi uqampompo ufika once a week. So sifawafumana once a week amanzi okokoko. Ukanti abahlali bakwathi amatanki azisa amanzi awekho mthethweni kuba ayabathengisela amanzi kamasipala. Amanzi asiwafumani apha aza amanzi abantwini ngabantu kugala amanzi bi-150 kwabanye kufuna nebhotile korasta lohamba nawo. Ukanti isithethi somasipala iBuffalo City uSamkelo Ngwenye sithi bengumasipala abayazi into yokuba abantu bayawathengiselwa lamanzi. Siyothusa ezo ngxelo kuba zihambelani nendlela esisebenzisana ngayo. Kulethu icala sisebenzisana noceba balangingqo ukwenzela ubana yonke indawo ifumana amanzi ngakwabantu abahlala phaya. Siyacinga kufanele bake ngoku kuba sisebenzisana ne-service providers kumaxesha amaninzi bangaba kukho iziganeko ezilolo hlobo siyabacela abantu bana baxhumane noceba kodwa kwelethu icala nathi siza kwenza lethu uphando ukwenzela ubana singene ebunzulwini balonto leyo sikwazi uyiphelisa. Sele kuphele inyanga susela oko emkayo amanzi kwaye umasipala uthi wenza unako ukubuyisa amanzi kompompi. Wayesakubanga usodolophu wesixeko saseRhawutini umnomzana uKabelo Kwamanda uphinde wathi umsulwa kwizithyolo zobuqhophololo atyatye kwazona ngethu bevela kwinkundla kamantye Protea eSoweto eRhawutini. uKwamanda utyholwa ngokuthatha ngondlela mnyama imali yabahlali baseSoweto ngokusebenzisa ipolisi kamasingcwabane phakathi ka-2011 ukuya ku-2012. There's no charge sheet that I'm accused of fraud. It's a media narrative that I'm accused of fraud. So I'm here today to still see the charge sheet that says Kabelo Kwamanda is accused of defrauding so and so that I can answer for myself. And how did they come to a determination that I defrauded anyone? So the matter, of course, it's sub judice and I cannot speak into the substantive matters, but our defense and our attorneys are readily available to assist with information that is required. Umqeqeshi Bafana uHugo Bruce uthi wanelisekile indlela athelekiswe ngayo amaqela aza kuthabatha inxaxheba kwitumente ye-AFCON neza kubanjelwa kwelaseMorocco ngoDisemba walo nyaka. La maqela athelekiswe phezulu kumsitho ubanjelwe eRabat kwelaseMorocco nalapho iqela leBafana lifakwe kuGroup B namaqela afana ne-Egypt, Angola nabamelwane iZimbabwe. Athelekisiwe phezulu amaqela aza kunquzulana kwitumente ye-AFCON ekuzini kuphela kwalonyaka neza kusindlekwa lilizwe laseMorocco. Iqela lalapha ekhaya iBafana likugroup B namazwe afana neJipeta, iAngola kunye neZimbabwe. Umqeqeshi weliqela lasekhaya uHugo Bruce uthi wanelisekile igroup elifakwe kuyo iqela lakhe. When I look at our opponents for AFCON, I think that Egypt is the favorite to win the group. They didn't make a very good last AFCON. They didn't perform like everybody expected. They were very soon out of the tournament. But I think in the last year and a half, they built again a very good team. They did very well in the qualifiers. So that will be the team to beat for the first place. Kodwa nangona kunjalo uHugo Bruce uthi iJipeta lelona qela lezintandane kule group yabo neliza kubanika inhloko ebuhlungu.
in general, I think we can be satisfied. It is not a very easy group. At the other side, I think we have a great opportunity to qualify us for the next round. Onke ke amehlo aza kube ethe ntsho kulamakhwenkwe asekhaya ukuba ayiphumelele ityeli lesibini letumente ye-AFCON. Sithanda ukuxolisa ke mawethu ngokungabikho kwemozulu namhlanje okungenxa yengxaki kubuxhakaxhaka kwicala le South African Weather Service. Kamnandi mawethu.